Accide! Dice che buona me. Sono Gaetano D'Angelo, emigrante per amore e per bontà. E tu Rosì. Su Peppe Paris. Di San Pietro a Parigi. Eh, ci San Pietro a Parigi. Lo pizzo casa. Gesù. E proprio io sono lo pizzo casa. Io ci aperto. Sono un figlio di Maggiolino. Padre ti fosse agnatiero. Lo compagno di papà. Ti sono un figlio di papà, ma ti abbracciato. Abbraccio di grande! Vai. Poi vabbè, ma che non puoi distruggere più, ma puoi costruire. Ti piace la bionda, eh? E che fai? Che facevi, eh? Oramai è chiuso. Facevo la piatta in cazzo E proprio stanotte, l'ho una discussione che c'è avuto con il padrone. Ha licenziato. Ma chi frega? Americano? E americano. Ma ci vado a parlare io. Ma ti sei appiccicato a parola? No? E come pure qualche pacca. Sono qualche pacca. Hai da, non mi ricordo. Pacca, ragazzotto, qualche si gioca. Allora c'è ospitato. Sta via. Ma la presi forza a parlare. Quando tutto tutto più parte la mezzanotte un po' più.